dans la loi? Zehntel, ist sie wirklich im Gesetz oder in der Gnade? Devons-nous payer ou donner la dîme? Sollten wir die Zehntel bezahlen oder sie geben? Prends ton stylo, prends un Nimm cahier dein pour noter. Stift, nimm ein Heft, um zu notieren. Genèse chapitre 14, Genesis oder 1. Moses, à partir du verset 17. ab Vers 17. Je lis. Ich lese. Après qu'Abraham fut revenu vainqueur des Kéder Laomer et des rois qui étaient avec lui, le roi de Sodome sortit à sa rencontre dans la vallée de Chavé, qui est la vallée du roi. Melchisedec, on définit ici comme étant le roi de Salem, fit apporter du pain et du vin. Il était sacrificateur du Dieu très haut. C'est la Bible qui nous présente et qui définit qui est Melchisedec. Die Bibel definiert und präsentiert Melchisedek. Melchisedec bénit Abraham et dit: béni soit Abraham par le Dieu très haut, maître du ciel et de la terre. Béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis entre tes mains. Quand il a fini de le bénir, la Bible dit, et Abraham lui donna la dîme de tout. Et Abraham lui donna la dîme de tout. Amen. Amen. La dîme. Die Zehntel. Pourquoi parler encore de la dîme aujourd'hui? Wieso nochmal darüber sprechen? Nous voulons parler de cela parce que d'une part, il y a eu des questions, les gens demandaient, est-ce qu'apôtre tu peux encore faire un mot, dire quelque chose, donner ta conviction, ton enseignement sur la dîme. Wir sprechen nochmal darüber, da ganz viele Fragen an mich kamen und da haben wir gesagt, okay, haben die gesagt, Apostel, kannst du nochmal darüber sprechen, was dein Gedanke über die Zehntel sind. Premièrement, c'est parce que Erstens ist es, weil il y a beaucoup de tendances es ganz viele Tendenzen par rapport à ce thème. in Bezug auf dieses Thema. Les catholiques ont eu leur histoire avec la dîme. Die Katholiken haben ihre Geschichte mit den Zehnteln. Ils avaient imposé cela à un moment. Sie hatten es wirklich auferlegt für eine ganze Zeit. Après, ils ont laissé. Danach haben sie damit aufgehört. Les églises protestantes sont aussi partagées par rapport à cela. Sind auch geteilt dazu. Et les églises évangéliques ont leur conviction également. Und auch die evangelischen Gemeinden haben ihre Überzeugung diesbezüglich. Mais aux côtés de cela, Aber auf dessen Seite il y a beaucoup de polémiques autour de la dîme. gibt es auch ganz viel Geschwätz darüber. Est-ce qu'il faut la donner? Muss man sie Il ne geben? faut pas la donner? Muss man sie nicht geben? Où est-ce qu'il faut donner? Wo muss man sie À qui il faut donner? Wem muss man sie Sous geben? quel rythme il faut donner? In welchem Rhythmus muss man sie geben? Et tout cela amène une négligence. Und das alles bringt eine Mais dans Vernachlässigung. certains milieux aussi complètement une suppression de la dîme. Aber in manchen Milieus auch eine komplette Unterdrückung der Zehntel. Parce qu'il s'élève aussi, il s'est élevé, et peut-être encore des doctrines qui pensent qu'il ne faut pas donner la dîme. Denn es entstehen immer wieder Doktrinen, die sagen, man muss oder man soll keine Zehntel zahlen. Avec tous les arguments Mit allen Argumenten, que ceux qui soutiennent cette tendance dass die Leute, die diese Tendenzen eben unterstützen, essaient de donner. versuchen zu geben. La maturité intellectuelle et la maturité spirituelle Die intellektuelle und spirituelle Reife doivent nous amener à reconnaître, à respecter la tendance de chaque personne. bringt uns dazu, die Tendenzen jeder einzelnen Person zu respektieren. Ça ne doit pas nous amener à des disputes, à se chamailler, à s'injurier. Das soll uns nicht dazu bringen, uns gegenseitig zu beleidigen, zu streiten, uns auseinanderzubringen. Mais un adage dit, du choc des idées jaillit la lumière. Aber eine Sage sagt, aus dem Schock von Dingen kommt das Licht hinterher. Et si nous arrivons à un point où chacun pense d'une manière ou d'une autre, on ne doit pas nous tuer, se tuer pour ça. Und wenn wir an einen Punkt kommen, wo jeder seine Meinung zu etwas hat, soll man sich deswegen nicht gegenseitig umbringen. Alors je veux parler de cela Also möchte ich nun davon à la sprechen, lumière de l'interprétation que je crois pour ma part
avoir reçu de Dieu par rapport à ce Ich thème. möchte nun aus dem Licht, das ich bekommen habe von Gott, über die Zehntel sprechen. Nous venons de lire dans Genèse chapitre 14, Wir haben gesagt in Genesis 14 oder 1. Mose 14, à partir du verset 17, ab Vers 17, l'histoire die Geschichte jusqu'au verset 20, bis zum Vers où nous 20, voyons pour la toute première fois wo wir sehen für das allererste Mal, le concept, le terme dîme va être énoncé. wo zum ersten Mal das Konzept der Zehntel überhaupt genannt wird. Ceux qui font la formation théologique, Für die Leute, die eine theologische les Ausbildung machen écoles bibliques, ainsi de suite, oder Bibelschulen besuchen, connaissent une loi kennen ein Gesetz, où on parle la loi des premières citations. wo man spricht von dem Gesetz der ersten Prämisse. C'est-à-dire il y a certains concepts, Das heißt, es gibt gewisse Konzepte, il y a certains termes, es gibt verschiedene Termine, avant de les comprendre dans toute leur extension dans la Bible, bevor man sie wirklich in deren ganzen Auslegungen aus der Bibel kennt, il faut aller la première fois que ce concept ou ce terme a été utilisé pour voir quelle était la première pensée de Dieu par rapport à cela. überhaupt über das ganze Thema, über die komplette Ausstattung zu sprechen, muss man dahin zurückkehren, wo es das erste Mal aufgetreten ist, um den Gedanken Gottes dahinter zu verstehen. C'est une démarche que nous allons faire Das ist einer der Gänge, die wir machen, durchlaufen dans la suite de cet enseignement. in der Folge dieser Belehrung. Continuez à partager. Teile weiter. Point 2. Zweiter Punkt. Nous voulons définir la dîme. Wir möchten die Zehntel definieren. Nous voulons donner l'importance de la dîme. Wir möchten die Wichtigkeit der Zehntel hier weitergeben. Et nous voulons voir les différentes sortes de dîmes qui puissent exister dans la Bible. Und wir möchten natürlich die verschiedenen Zehntel oder Art und Weise der Zehntel aufzeigen, die es in der Bibel gab. Deuxième grand point, Zweiter großer Punkt. définition, Definition importance und Wichtigkeit et sorte de dîme. und Arten der Zehntel. A. A. Définition. Definition. Qu'est-ce qu'on appelle la dîme? Was nennt man die Zehntel? La dîme, Die Zehntel c'est la 10e portion ist der 10. Teil de ce qu'on a, von dem, was man de hat. ce qu'on a reçu, Von dem, was man bekommen hat. de ce qu'on a gagné. Von dem, was man gewonnen hat. La 10e portion. Der 10. Teil. Si j'ai gagné 100 voitures, Wenn ich 100 Autos gewonnen habe, la 10e portion de cela, ist der 10. Teil davon c'est 10 voitures. ist also 10 Autos. Si j'ai eu 40 chemises, Wenn ich 4 Hemden bekommen habe, la 10e portion de ist ces der 40 chemises, 10. von den 40 Hemden c'est 4 chemises. 4 Hemden. Mais au temps, n'est-ce pas, d'Abraham, Aber in der Zeit Abrahams, notez que la dîme vient avec Abraham. notiert, dass die Zehntel mit Abraham kam. Comment est-ce qu'il a su? Comment est-ce que cette idée lui est venue à l'esprit de donner la dîme? Wir müssen verstehen, was für eine Idee dahinter kam. Wie ist das überhaupt, wie ist er darauf gekommen, Zehntel geben zu müssen? Parce qu'avant cela, Denn davor nous n'avons pas un verset où on enseigne sur la dîme. haben wir nicht einen einzigen Vers, der über die Zehntel lehrt. Et la Bible nous interdit Und die Bibel verbietet de uns, faire dire à la Bible ce que la Bible n'a pas dit. die Bibel sagen zu lassen, was die Bibel nicht gesagt hat. Mais nous sommes autorisés de pouvoir fouiller dans les livres historiques d'un peuple, dans leurs habitudes ou coutumes. Peut-être que là, on peut trouver quelques raisons, mais qui ne sont pas des raisons rationnelles, on dit c'est ça, mais qui peuvent nous expliquer. Aber wir haben die Autorisierung natürlich in Geschichtsbüchern zu gucken und zu recherchieren, woher diese Manieren kommen, woher diese Ideen kommen, damit wir das hier natürlich verstehen können. Alors nous comprenons que Abraham, qui venait de Ur en Chaldée, en Charan, Und wir verstehen, dass Abraham, der aus Ur, Chaldea, Charan kam, il vient d'un peuple, er kommt von einem Volk, d'une contrée. von einem Kontinent. J'ai toujours dit, répété, Ich habe immer il gesagt, venait de la Mésopotamie, de er la kommt aus Babylonie, Mesopotamien, aujourd'hui un peu l'Irak. heute ungefähr in der Richtung von Irak. Et l'histoire nous apprend que là, Und die Geschichte belehrt uns, dass la dort deuxième portion était prélevée
war der 10. Teil natürlich erhoben, sur le butin. war erhoben vor dem, Butin. Quand on parle du butin, wenn man von, also dem, was er sagt, quand on parle du butin, on parle quand on va à la guerre. wenn man zum Krieg geht. Quand on va à la guerre, Wenn man zum Krieg geht et à la fin de la guerre, und am Ende des Krieges, quand on a gagné la guerre, wenn man den Krieg gewonnen hat, tout ce qu'on récupère de la guerre, alles, was man von dem Krieg, les armes, les munitions, das heißt Waffen, les habits, les tenues, que sais-je encore, also die Beute, tout ce qu'on gagne, tout ce alles qu'on récupère, was man daraus après avoir gagné une wenn guerre, man einen Krieg gewonnen hat, c'est ce qu'on appelle le butin. das ist die Beute. Alors on prélevait la 10e portion Also der 10. Teil wurde erhoben vor, comme impôt, oder als, so wie eine Tax, also eine Steuer, comme impôt. so wie eine Steuer. Notez ce mot impôt. Notiert das Wort Steuer. Aujourd'hui, Heute, dans tous les pays, in jedem Land, bon, il y a des pays qui ne respectent pas trop, mais es gibt Länder, die respektieren das nicht pour so nous sehr, qui sommes en aber Europe, für uns, die in Europa nous sind, savons que nous avons des impôts à payer. wir wissen, dass wir unsere Steuern zahlen müssen. L'impôt de ceci, l'impôt de cela, Wir müssen Steuern für fast l'impôt sur jede Sache ceci, zahlen. l'impôt sur cela. Für verschiedene Dinge. C'est très important Es ist sehr wichtig, que nous puissions comprendre ça. dass Sie das verstehen. Et pourquoi cette dîme était importante? Wieso ist diese Zehntel wichtig? Donc dans la définition, Also in der nous Definition dirons que sagen wir, la dîme, die Zehntel c'est le 1/10 ist das ein Zehntel de ce qu'on gagne, von dem, was man de gewinnt, ce qu'on a reçu. von dem, was man erhalten hat. 1/10. Ein Zehntel. C'est-à-dire si j'ai reçu 125, Das heißt, wenn ich 125 le 1/10, bekommen habe, ist der c'est zehnte Teil 12,5. es ist 12,5. Voilà. Ce n'est pas seulement ça, Es ist nicht nur das, mais dans l'histoire des peuples anciens, aber auch in der Geschichte des frühen Volkes c'était prélevé aussi comme un impôt. wurde auch vorerhoben wie eine Steuer. Deuxième point, Zweiter Punkt, dans le deuxième chapitre, im zweiten Kapitel, l'importance de la dîme. die Wichtigkeit der Zehntel. Cela était important Das war wichtig, parce que chacun weil jeder devrait payer la dîme, die Zehntel devrait zahlen payer musste. son impôt. Jeder musste seine Steuer zahlen. Deuxième importance, Zweite Wichtigkeit, nous allons voir ça encore dans la suite. wir werden das auch später nochmal sehen, Pour Abraham, für Abraham c'était une façon de célébrer la bénédiction de l'Éternel. war es eine Art und Weise, um den Segen Gottes zu zelebrieren. Parce que remarquez dans Genèse chapitre 14, Denn merkt euch in Genesis 14, le verset 20, Vers que 20, je vais développer dans la suite, das ich später nochmal hervorheben werde. il ne paye pas l'impôt à l'État, parce que l'impôt est payé à l'État. Also die bezahlen die Steuer nicht an den Staat, denn die Steuern werden an den Staat bezahlt. Dieu dit, Jésus a dit un jour, Jesus hat eines Tages gesagt, donnez à César ce qui est à César. gibt denjenigen, Kaiser, ou also César, den Kaiser, dem, was dem Kaiser angehört, et à Dieu ce qui est à Dieu. und gibt Gott, was Gott gehört. Et nous voyons ici, Und wir sehen hier, dans ce premier passage de la Bible qui nous parle de la dîme, in diesem Teil der Bibel, das über die Zehntel spricht, que Abraham ne donne pas à une autorité de l'État. dass Abraham diese nicht an eine Autorität des Staates gibt. C'est pourquoi il n'a pas payé. Deswegen hat die Zehntel nicht gezahlt. Mais il a donné aux serviteurs de l'Éternel. Aber hat dem Diener Gottes gegeben. Quand est-ce qu'il a donné? Wann hat gegeben? Il a donné Hat gegeben, après qu'il ait été béni par Melchisedec. nachdem von Melchisedek gesegnet wurde. C'est très important. Es ist sehr wichtig. Je vais tout doucement Ich gehe ganz langsam, pour que ça entre très bien. damit es gut reingeht. S'il avait payé cela aux autorités de l'État de son pays, Hätte das an die Autoritäten des Staates gezahlt, on allait écrire que Abraham paya son impôt. da hätte man gesagt, dass Abraham seine Steuern bezahlt. Mais ici,
Aber hier il rencontre le serviteur de l'État, begegnet den Diener Gottes, qu'on appelle Melchisedec, den man Melchisedek nennt. le roi de Salem, c'est-à-dire le Den roi de König paix. von Salem, das heißt der König des Friedens. Après que ce sacrificateur ait béni Abraham, Nachdem dieser Priester Abraham gesegnet hat, après qu'ils aient pris le pain et le vin, qui est le symbole de la Sainte Seine même, nachdem sie das Brot und den Wein genommen hat, was das Symbol für das Abendmahl ist, après les proclamations de la parole de bénédiction de Melchisedec sur Abraham, nachdem Melchisedek die Worte des Segens über Abraham la Bible ausgesprochen dit, hat, sagt die Bibel, et Abraham und Abraham lui donna la dîme de tout. gab ihm das Zehnte von allem, was er besaß. C'est-à-dire de tout ce qu'il avait ramassé, Das heißt von allem, was de er tout ce qu'il avait ausgebracht hat, ramené von de la allem, guerre. was er vom Krieg, also seine Kriegsbeute. Il a pris de chaque chose qu'il avait ramené. Er hatte von all dem, was er mitgenommen hatte. C'est comme ça que nous allons interpréter quand la So Bible werden wir dit la dîme interpretieren. de tout. So werden wir eben interpretieren, wenn die Bibel sagt, die Zehntel von allem. C'est-à-dire, Das bedeutet, s'il avait ramené des chars de combat, das heißt, wenn er quasi Pferde, les chars de combat, c'est les chars de combat. En allemand, je ne sais pas comment. das sind Rennwagen mit Pferden. Alors, il a pris un dixième de chars de combat. Er hat quasi davon ein Zehntel genommen. S'il avait ramené des bottes de soldats, Wenn er quasi Soldatenstiefel genommen il a hat, pris un dixième aussi, il a donné. dann hat er ihm auch ein Zehntel davon gegeben. S'il avait ramené les képis, le béret de soldats, Wenn er eben Helme mitgenommen hat, peut-être 3000, vielleicht 3000, il a pris aussi 300, dann hat er auch 300 il a donné. Da hat er sie gegeben. S'il avait ramené les Kalachnikov, Wenn er Kalaschnikows mitgebracht hat, peut-être qu'il avait ramené à 15, dann hat er vielleicht 15 mitgenommen. il a pris 1,5, il a donné. Dann hat er 1,5 genommen und abgegeben. Il a donné la dîme de tout. Da hat er die Zehnte von allem. C'est pourquoi nous disons Deswegen sagen wir, que c'était une façon pour Abraham dass es eine Art und Weise von Abraham war, de célébrer zu zelebrieren, la bénédiction de l'Éternel. das Segen Gottes über ihn zu zelebrieren. Ça va? Hein, si ça va, Wenn es maintenant, gut ist, dann einmal Daumen Like, hoch. hein? Dann like einmal. Troisième importance, Dritte Wichtigkeit, dans la suite in du der temps, Folge der Zeit nous avons vu haben wir gesehen, que la dîme était importante dass die Zehnte wichtig war pour l'entretien für die, de tous ceux qui étaient appelés à travailler dans le temple de l'Éternel. All die zu versorgen, die im Tempel des Herrn arbeiteten. C'était très important. Es war sehr wichtig. On devrait la respecter Man musste sie respektieren, car toute infidélité denn alle Untreue était punie. war bestraft worden. Dans Malachie chapitre 3, Malachi Kapitel 3, versets 8 à 12. 8 bis 12. Sortes de dîmes. Arten und Weisen der Est-ce qu'il y a différentes sortes de dîmes? Gibt es wirklich verschiedene Arten der Zehntel? J'ai pu rassembler pour nous Ich konnte für uns 4 sortes de dîmes. 4 Arten der Zehntel zusammenstellen. Premièrement, Erstens, la dîme de tous les revenus. die Zehntel von all dem, was zurückgekommen ist. Tout le revenu. Von all dem, was zurückgekommen ist. C'est-à-dire tout ce que je gagne. Alles, was ich gewonnen habe. Tout ce qui revient à moi après avoir Alles, was zu mir zurückkommt. travaillé, fait le commerce, Nachdem ich gearbeitet habe, Ainsi de suite. meine Geschäfte gemacht habe und tous ces revenus-là. alles, was zu mir zurückkam. Il y a la dîme de tous ces revenus. Das heißt, es gibt die Zehntel von all die meinen Gewinn, was Que ich nous gemacht habe. lisons dans Deutéronome, Das liest man in Deuteronomium, chapitre 12, Kapitel 12, versets 6 à 12. Kapitel 6 bis 12. S'il vous plaît, notez les versets Schreibt die Verse auf et vérifiez. und ihr vergewissert euch, dass es richtig ist. Ce n'est pas en vain Es ist nicht umsonst, que j'ai intitulé ce message dass ich diese Botschaft hier genannt habe. Dîme, grâce ou loi. Zehntel, Gnade oder Gesetz. Payer ou donner. Zahlen oder geben. Nous sommes en train d'aller petit à petit Wir gehen Schritt für Schritt voran. pour que vous compreniez l'évolution de l'histoire de la dîme.
damit wir die Evolution der Geschichte der Zehntel verstehen. Dans Deutéronome chapitre 12, In Deuteronomium La Bible 12 sagt die à Bibel partir du verset 6, in Vers 6, c'est là que vous vous présenterez, c'est là que vous présenterez vos holocaustes, vos sacrifices, vos dîmes, vos prémices, vos offrandes, en accomplissant d'un vœu vos offrandes volontaires et les premiers-nés de votre gros et de votre menu bétail. Et vous continuez jusqu'au verset 12. und ihr lest weiter bis Vers 12. Vous voyez ça? Seht ihr das? La Bible Die Bibel déjà marque une différence. zeigt schon einen Unterschied auf. Nous sommes en train de parler de la dîme. Wir sprechen hier von der Zehntel. Je ne suis pas encore entré Ich bin noch nicht dans reingegangen, la notion, est-ce que c'est la grâce, est-ce que c'est la loi, ob es nur die Gnade est-ce ist, qu'on ob peut es gérer Recht ça ist, maintenant, ob man so das Je ne sehen suis pas kann. encore Ich entré bin là-bas. noch nicht da reingegangen. Nous prenons le verset en général. Wir nehmen einfach die Verse in genereller Sicht, in Mais allgemeiner Sicht. déjà ici, Aber schon hier nous voyons qu'il y a une différence sehen wir, dass es einen Unterschied gibt entre zwischen les holocaustes den Holocaust, et les sacrifices. also das Brandopfer und Schlachtopfer. Et il y a une différence Und es gibt einen Unterschied avec les dîmes. mit den Zehnteln. Les dîmes sont différents des prémices. Die sind unterschiedlich von den Erstlingen. Et tout ça sont différents Und das alles ist unterschiedlich des offrandes von den volontaires, Opfergaben, die freiwillig gegeben werden. des premiers-nés de votre gros et petit bétail. Oder von den Erstgeborenen von eurem Vieh. Ce verset nous montre déjà qu'il y a une différence Denn dieser Vers zeigt schon mal auf, dass es einen Unterschied gibt entre la prémisse zwischen den Erstlingen et la dîme, und den Zehnteln. entre l'offrande Zwischen der Opfergabe et le sacrifice. und das Brand- oder Schlachtopfer. C'est la Bible. Es ist die Bibel. Deutéronome 12, Deuteronomium verset 12, 6 à 12. 6 bis 12. Et l'Éternel dit, Und der Herr sagt, vous amènerez tout ça. ihr werdet das alles, L'offrande, die le Opfergabe, sacrifice, die prémices, Opfergabe, dîmes, Erstlinge, offrandes Zehntel, volontaires, freiwillige Opfergabe, les premiers-nés. die Erstgeborenen Et dans la suite, on dit, et la Bible de tous les revenus. und am Ende sagt man die Zehntel von all euren Gewinnen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Deuxième type de dîme, Zweite Art von Zehntel, c'était une dîme qui était donnée chaque 3 ans. das war eine Zehntel, die alle 3 Jahre gegeben wurde. Il y a une dîme Es gibt eine Zehntel, qui devait être donnée chaque 3 ans. die man alle 3 Jahre geben musste. On appelait ça Man nannte es Ma'aser Ani. Ma'aser Ani. Ma'aser Ani. Ma'aser Ani. On fait la fête chez soi. Man macht die Feier bei sich. C'est-à-dire chaque 3 ans, Das heißt, alle 3 Jahre, chacun jeder fait la fête chez lui, hat dann bei sich selbst gefeiert. à la maison. Zu Hause. Maintenant, pendant cette fête-là, Und während dieser Feier il invite le Lévite, lädt er die Leviten ein. c'est-à-dire les serviteurs de Dieu dans l'église. Das heißt, die Diener Gottes in der Gemeinde. 2, Zweitens, il invite les étrangers, er lernte also Ausländer ein. c'est-à-dire les gens Das heißt, qui Leute, ne sont pas, die nicht, qui ne sont pas juifs. die eben keine Juden sind. Tu les invites Du lädst sie ein. à la maison. Zu Hause. Et après, Und danach tu invites l'orphelin lädst du vielleicht die Waisen ein. ou une orpheline. Oder eine Waisin ein. Et tu invites une veuve. Und auch eine Witwe. Donc, écoutez-moi. Also hört mir zu. Il y a la dîme de tous les revenus qu'il fallait donner. Es gab die Zehnte von all dem Gewinn, was du bekommen hast. Dieu ne précise pas le temps. Gott präzisiert nicht die Zeit. Mais il y a une autre dîme Aber es gibt noch eine andere Zehntel, qui devait être donnée chaque 3 ans. die alle 3 Jahre gegeben werden. Donc, de janvier, février, mars, Das heißt, Januar, Februar, März jusqu'en décembre, bis Dezember, une année. ein Jahr. Janvier, décembre, une année, deuxième année. Und danach Janvier, décembre, 3 années. 2 Jahre, 3 Jahre. Donc, prenons que nous sommes en 2020. Versteht, wir sind in 2020. Donc, en 2023, Das heißt, in 3 ans plus 2023, tard, 3 Jahre später, quand notre église aura 30 ans, wenn unsere Gemeinde 30 si Jahre alt ist, l'enlèvement ne vient pas, wenn die Entrückung natürlich nicht so sofort kommt, alors chacun dans sa maison dann wird jeder in seinem Haus devrait inviter un serviteur de Dieu, müsste einen Diener Gottes einladen, un étranger, einen Fremden, un orphelin ou une orpheline eine Waise et une veuve. und eine Witwe. Il prend maintenant la dîme. Und nimmt die Zehntel, Mais faisons attention. da passen wir auf.
La Bible ne dit pas ici Die Bibel sagt hier nicht, qu'il prendra la dîme de 3 ans. dass die Zehnte von 3 Jahren nehmen wird. Non, mais la Bible dit, Aber die Bibel sagt, chaque 3 ans, alle 3 Jahre on faisait une fête. machte man eine Feier, On invite ces gens wo man diese Leute einlädt et on prend la dîme. und man die Zehntel nimmt On organise cette fête. und dann diese Feier organisiert. On appelle ça Man nannte das le Maaser Ani. das Maaser Ani, Deuxième type de dîme. zweite Art der Zehntel. Troisième type de dîme, Dritte Art der Zehntel, c'est la dîme Ist de fruits de la terre. der Früchte der Erde. Quels sont les fruits de la terre? Was sind die Früchte der Erde? Tout ce que nous plantons Alles, was wir sehen. et qui porte des fruits. Und das, was eben auch dann Früchte trägt. Vous vous souvenez de Caïn qui a apporté les fruits. Ich erinnere mich als keinen, der Meine Früchte gebracht hat früher. Et ceux qui ont des plantations Oder Leute, die Plantagen haben. et les arbres qui portent des fruits, Oder auch Bäume, die eben Früchte tragen. quand les fruits Wenn sont die là, Früchte eben reif sind, vous prenez tous ces fruits-là. nimmt ihr diese Früchte, Ça, on Und das? donnait aux Lévites. gab man den Leviten. Qui sont les Lévites? Wer sind die Leviten? Ce sont les serviteurs de Das Dieu sind die dans le Diener temple. Gottes im Tempel. C'est dans Lévitique chapitre 27. Das ist in Leviticus, Lévitique chapitre 27, in Leviticus 27, verset 30 au verset Vers 33. 30 bis 33. On peut aussi lire Wir können das ebenfalls lesen. Nombre chapitre 18. Numeri 18, Nombre chapitre 18, Numeri 18, du verset 21 au verset 24. von Vers 21 bis 24. Nombre Numeri chapitre 18, 18, verset 21 au verset 24. Vers 21 bis 24. La Bible dit, Die Bibel sagt, je donne comme possession aux fils de Lévi toute dîme en Israël. La Bible dit toute dîme en Israël. die Bibel sagt, jede Zehntel aus Israel. Pourquoi? Wieso? Pour le service qu'ils font, Für den Dienst, den sie leisten. le service de l'attente d'assignation. Le service de l'attente d'assignation. Für den Dienst. L'attente d'assignation, c'est quoi? Was ist dieser Dienst? C'est le tabernacle. Das ist der Tabernakel. C'est le temple. Das ist der Tempel. Qui sont les Lévites? Wer sind die Leviten? Ce sont les gens que Dieu Das sind die Leute, die Gott avait décidé, ausersucht hatte. il avait choisi, Er hatte sie auserwählt. il les a envoyés, Und er hat sie il gesagt. les a mis à part Und er hat sie zur Seite gelegt. pour travailler à temps plein dans le temple. Vollzeit im Tempel zu arbeiten. Ils ne travaillaient pas ailleurs. Sie haben nicht außerhalb gearbeitet. Ils n'avaient même pas droit à l'héritage. Sie hatten nicht mal das Recht auf ein Erbe. Et donc leur salaire, Das heißt, deren Lohn, parce qu'ils avaient des familles, weil sie Familien hatten, leur salaire pour survivre, deren Lohn, zu überleben, c'était entre autres war unter anderem la dîme die Zehntel des fruits de la terre. der Früchte der Erde. Mais n'oubliez pas, Aber vergesst au nicht, début nous avons parlé de la dîme de tous les revenus. da haben wir, zu Beginn haben wir gesprochen von den Zehntel von dem ganzen Et là nous Gesamten. avons la dîme des fruits de la terre Und hier haben wir nun die Zehntel der Früchte der Erde, qu'on appelle die man Maaser Rishon. Maaser Rishon nennt. Donc vous voyez que les différents types de dîmes avaient différents types de noms. Das heißt, ihr seht auch, dass die verschiedenen Arten von der Zehntel verschiedene Namen Tout tragen. dépendait de Alles hing davon ab, l'orientation qu'on donnait à la dîme. von der Orientierung, die man der Zehntel gab. Nous avons la dîme Maaser Ani, Also wir haben die Zehntel Maaser nous Ani, avons la dîme de tous les revenus. also die Zehntel von all Gewinn. Quand on dit de tous les revenus, Wenn man von dem gesamten Gewinn spricht, je vais choquer nous les familles. da werde ich uns Familien nicht On dira schockieren. que tu prends le salaire de papa, Das heißt, man würde sagen, man nimmt den Lohn von Papa, le salaire de la maman, Lohn von Mama le salaire de 1/10 de tout ce que und die les Zehntel enfants von gagnent, allem, was die Kinder gewinnen. le 1/10 de Kindergeld, Und auch ein Zehntel vom de Kindergeld, Zuschlaggeld, vom Zuschlaggeld et je ne sais pas moi de quoi. und ich weiß auch nicht, On wovon met noch. tous ces Wir dîmes tun ensemble, all diese Zehntel zusammen on donne. und man gibt sie. C'est ce qu'on appelle la dîme de tous les revenus. Und das nennt man die Zehntel von den gesamten Gewinn.
Et là, la Bible n'avait pas déterminé quel temps il faut le faire. Aber da hat die Bibel natürlich nicht festgelegt, in welcher Ça Zeit. permettait d'entretenir les serviteurs dans l'église. Und das erlaubte, sich eben um die Diener Gottes im Tempel zu kümmern. Il y a une autre dîme Es gibt noch eine weitere Zehntel, qu'on appelait die man nannte Terumat Hamaser. Terumat Hamaser. Terumat Hamaser. Terumat Hamaser. C'est quoi? Was ist das? C'est le 1/10 de 1/10. Das ist der Zehntel vom Zehntel. C'est-à-dire Das bedeutet, la dîme de dîme. das heißt die Zehntel vom Zehntel. Nombre chapitre 18, Nummer 18, du verset 26 von Vers au 26 verset 28. bis Vers 28. Nombre Nummer chapitre 26. Kapitel 6. Pardon, toujours le chapitre 18. Entschuldigt, weiterhin Kapitel 18. Mais nous allons un peu plus loin que ce qu'on avait lu avant, Aber wir gehen ein bisschen weiter als das, was wir gelesen haben. au verset 26. In Vers 26 La Bible dit, sagt die Bibel, tu parleras aux Lévites et tu leur diras, lorsque vous recevrez des enfants d'Israël la dîme que je vous donne de leur part, comme votre possession. Soulignez la dîme comme votre possession. Cela veut dire, also die Zehntel so wie euer Besitz. à partir du moment où Das heißt, ab dem Moment, wo les enfants d'Israël gagnaient l'argent, die Kinder Israels Geld verdienen. le 1/10 ne leur appartenait pas. Das heißt, ein Zehntel gehörte ihm nicht. Le 1/10 Das heißt, dieses ein appartenait à Dieu et Dieu l'a donné aux Lévites. Und dieser zehnte Teil gehörte Gott und Gott hat sie den Leviten gegeben. Et quand on amenait ça aux Lévites, Und wenn man das den Leviten brachte, c'était leur droit war es deren Recht et leur possession. und deren Besitz. C'était leur possession. Es gehörte ihm. Personne ne pouvait leur demander Keiner konnte sie fragen, qu'est-ce qu'ils ont fait avec la dîme. was sie damit gemacht haben. C'était leur possession. Es gehörte ihm, Parce que ça appartenait à Dieu. denn es gehörte Gott. Mais qu'est-ce que Dieu va dire? Aber was sagt Gott? Vous en préleverez une offrande pour l'Éternel, une dîme de la dîme, et votre offrande vous sera comptée comme le blé, qu'on prélève de l'air, et comme le mou qu'on prélève de la cuve. Das war Vers 27 und 8. Verset 27. C'est-à-dire quoi? Was bedeutet das? Les dîmes Die Zehntel étaient pour les Lévites. war für die Leviten. Qui sont les Lévites? Wer sind die Leviten? Aaron, Aaron, les fils d'Aaron der Sohn Aarons et les fils de leurs fils et tout le und reste. die Söhne derer Söhne. Ça leur appartenait. Es gehörte ihm. Maintenant, dans la répartition du travail, Das heißt, in dem Laufe der Arbeit Dieu a dit, hat Gott gesagt, quand on va, tout le peuple amène le dîme, wenn das ganze Volk ihre Zehntel bringt, il donne ça aux Lévites. dann geben sie es den Leviten. C'est-à-dire à Aaron, Das heißt, à Aaron, ses fils, seinen aux Söhnen fils de ses fils und auch den Söhnen seiner Söhne et à tous les Lévites. und alle Leviten eben. Maintenant, tous les Lévites Und all diese Leviten vont encore enlever le 1/10 de tout ce qu'ils ont reçu comme dîme. werden nochmal ein Zehntel von all dem, was sie als Zehntel erhalten haben, entnehmen. Et ils donnent ça en surplus Und sie geben das à Aaron Aaron et als aux Fürst fils d'Aaron und seinen Söhnen, qui travaillaient dans le lieu saint die am heiligen Ort arbeiteten et dans le lieu très saint. und sehr heiligen Ort. La dîme Die Zehntel de dîme. der Zehntel. J'explique. Ich erkläre mich. À supposer que nous sommes dans ce temps-ci, Wenn wir jetzt mal behaupten, wir werden in dieser Zeit, tous les membres de l'Église apportent la dîme. die ganze Gemeinde bringt ihre Zehntel. Quand ils apportent la dîme, Wenn sie ihre Zehntel bringt, ce n'est pas d'abord pour moi, es ist nicht erst für mich, c'est pour tous ceux qui travaillent dans cette Église à temps plein. es ist für all diejenigen, die in Vollzeit in dieser Gemeinde Si arbeiten. cette Église, par Wenn diese exemple, Gemeinde zum Beispiel pouvait le faire, das tun könnte, on mettrait les anciens, würde man die Ältesten, les diacres, die Diakonen, l'équipe d'adoration, l'équipe Gruppe der d'intercession, Anbetung und auch der le protocole, das Ordnungs- eux tous là, und die alle ils zusammen. ne travaillent pas ailleurs. Sie arbeiten nicht Ils auf travaillent dans l'Église, Sie arbeiten ils nur in vivent der de l'Église. Sie leben
leben von der Alors Gemeinde. quand le peuple amène le dîme, Das heißt, wenn das Volk dann ihre Zehntel bringt, à supposer que toutes les dîmes du peuple wenn wir einfach mal davon ausgehen, das ganze Zehntel von dem Volk ont fait 1000 euros. zum Beispiel 1000 Euro machen, Alors maintenant, les Lévites vont s'asseoir. dann werden die Leviten sich zusammensetzen Leur dîme qu'ils ont reçu, c'est 1000. und die Zehntel, die sie alle bekommen haben, ist 1000. Maintenant, ils vont enlever la dîme de cette dîme-là. Dann werden die Zehntel von dieser Zehntel, die sie bekommen haben, C'est ce qu'on entfernt. appelle le terumat amasser. Das nennt man Zerumat Amasser. Ils prennent maintenant le 1 Die dixième nehmen also nochmal ein Zehntel von dem de Zehntel. cette dîme-là Von dem Zehntel et ils donnent prénom à Aaron und die geben das Vornamen Aaron et au fils d'Aaron. und den Söhnen Aaron. Tu vas me poser la question. Du wirst mir jetzt die Frage stellen, Qui est Aaron? wer ist Aaron Qui est le fils d'Aaron dans notre église? und wer ist der Sohn Aarons in unserer Gemeinde? Vous allez m'amener dans un autre enseignement. Ihr werdet mich in eine andere Bildung damit bringen. Mais si nous pouvions nous organiser Aber wenn wir das organisieren können, dans notre église, in unserer Gemeinde, ça n'est pas de chaque communauté. das hängt von jeder Gemeinschaft ab. Chez nous, ça serait par exemple les anciens, Bei uns wären das zum Beispiel die Ältesten, le responsable de die l'intercession, Verantwortlichen der le Fürbitte responsable de l'adoration de und auch die l'église. Verantwortlichen der Anbetung in der Gemeinde. Ce sont eux Die sind es et les prédicateurs und die Prediger, qui devraient être le groupe des sacrificateurs. die eben die Gruppe der Hohepriester sein werden. Les autres, Und die anderen ce sont les Lévites sind die Leviten et les autres, c'est tout le peuple. und die anderen sind nochmal das gesamte Volk. Faites attention. Passt auf. Nous sommes dans la généralité. Wir sind in der Allgemeinheit. Je ne suis pas encore entré Ich bin noch nicht eingegangen, de prendre maintenant la dîme, jetzt die Zehntel zu nehmen de mettre ça dans une dispensation quelconque. und das in irgendeine Auslegung einzuordnen. Donc nous avons 4 types de dîmes. Also wir haben 4 Arten der Zehntel. La dîme de tous les revenus. Die Zehntel von La allen dîme qui se Gewinnen. faisait chaque 3 ans. Das, was sie alle 3 Jahre war. C'était une fête. Es war eine Feier. Tu invites les gens. Du lädst die Leute ein. Troisièmement, Und drittens, le deuxième après ça, Maaser Ani. Man Aserani. Il y avait la dîme de fruits de la terre. Man hatte auch die Zehntel der On appelait le Früchte, Maaser Rishon. was man Maaser Rishon Et puis nous nannte. avons la dîme de dîme Und wir hatten die Zehntel der qu'on Zehntel, appelle le Terumat Amasser. was man Terumat Amasser nannte. Nous venons de voir, Wir haben vorhin gesehen, au premier point d'introduction, im ersten Punkt c'est quoi la dîme, pourquoi parler de la dîme. die Definition, was ist das und Au wie deuxième darüber point, sprechen. Im zweiten nous Punkt avons vu la définition, haben wir die Definition nous avons gesehen, vu l'importance dann haben wir die Wichtigkeit et nous gesehen avons vu und wir haben gesehen, les sortes de dîmes. die Arten der Zehntel. Maintenant, Nun nous allons étudier werden wir studieren, le verset, le chapitre 14, werden wir die Kapitel 14 studieren. Genèse chapitre 14, Genesis oder 1. Mose 14 à partir du verset 17. ab Vers 17. Nous allons étudier ça Wir werden das jetzt nochmal richtig auslegen, pour que nous puissions répondre à certaines questions. damit wir auf gewisse Fragen antworten können. Qui a fait la dîme? Wer hat die Zehntel gemacht? Qui a donné ou payé la dîme? Wer hat die Zehntel gegeben À oder qui bezahlt? il l'a fait? An wen ging das? Comment il l'a fait? Wie hat er es getan? Pourquoi il l'a fait? Wieso hat er es getan? Nous voulons répondre à ces questions Wir möchten an diese Fragen en beantworten, étudiant ensemble indem wir gemeinsam Genèse chapitre 14, Genesis bzw. 1. Mose 14, le verset 17 Vers 17 au verset 20. bis Vers 20 studieren. Retenez ce que je vais vous expliquer maintenant, c'est très Behaltet, important. was ich euch jetzt erklären werde, das ist sehr wichtig. Parce que c'est de cela que dépend Denn davon hängt ab, la conclusion que je vais faire demain. davon hängt quasi diese Zusammenfassung ab, die ich morgen machen werde. Prends ta Bible, Nimm deine Bibel ouvre la main dans cette page. und öffne es in dieser Passage. Genèse Genesis 1. Mose 14, 14, verset 17 Vers 17 au verset 20. bis Vers 20. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt Folgendes. Après qu'Abraham fut revenu vainqueur de Kédor la mer et le roi qui était avec lui. C'est-à-dire quoi? Was bedeutet das? Abraham est allé en guerre, il n'était pas seul. Abraham ist in die Schlacht gezogen, war aber nicht allein. Il n'était pas seul. Er war nicht allein. Il était ensemble avec d'autres rois. Er war mit seinen Verbündeten. Alors il a eu la victoire. Also war er siegreich. Quand il revenait, Und als er la zurückkam, Bible dit, sagt die le Bibel, roi de Sodome sortit à sa rencontre kam der König von dans la Sodom vallée de Chavé, in qui Schawatar, est la vallée du roi. der das Königstal De quel roi?
Von welchem Je König? crois le roi de Sodome. Also wir gehen davon aus, dass es der König von Sodom ist. Donc nous comprenons ici Also wir verstehen que hier, le roi de Sodome dass der König von Sodom n'était pas avec Abraham. nicht mit Abraham La war. Bible dit il est venu à sa rencontre. Die Bibel sagt, er kam zu seiner Donc Begegnung. Abraham venait avec des rois Das heißt, Abraham kam mit et seiner le roi de Verbindung Sodome vient de und là. der König von Sodom kam, um sie zu begegnen. Alors pendant qu'il marchait, Und während er lief, la Bible dit au verset 18, sagt die Bibel im Vers 18, Melchisedec, Melchisedek, roi de Salem, der König von Salem, fit apporter du pain brachte Brot et du vin. und Wein mit. La Bible dit, mais là-bas, 2 points. 2 Punkte. Ça peut être 2 points Es kann 2 ou Punkte sein point virgule. oder ein Komma. On dit ceci, Man sagt, il était sacrificateur du Dieu très haut. er war Priester des höchsten Gottes. On est en train ici, Wir sind hier dabei, en dehors des rois also außerhalb von der qui Königin, étaient avec Abraham die mit Abraham war, et en dehors du roi de Sodome und abgesehen vom qui König, est venu rencontrer der Abraham. kam, um Abraham zu begegnen, Ils ont rencontré une autre personne. wir haben noch eine weitere Person. Cette personne-là, Diese Person on l'appelle Melchisedec. nannte man Melchisedek. La Bible elle-même dit Die Bibel selbst sagt, qu'il était sacrificateur du très haut. dass er Priester des höchsten Gottes war. Et le mot Melchisedec Und das Wort Melchisedek signifie roi de Salem. bedeutet König von Salem. D'autres disent roi de Salem, roi de paix et roi de justice. Also manche sagen König des Friedens und der Gerechtigkeit. Il était sacrificateur du très haut. Er war Priester des höchsten Gottes. C'est-à-dire, le très haut ici, c'est ce qu'on appelle El Elyon. Also höchster Gott bedeutet El Elyon. En hébreu ici, c'est El Elyon. In Hebräisch ist es El Elyon. Mais le problème avec Melchisedec, Aber das Problem mit Melchisedek, nous ne savons pas, wir wissen nicht, nous n'avons pas de détails wir haben auch keine Details par rapport à sa biographie. also über seine Biografie. Nous ne savons pas qui est son père. Wir wissen nicht, wer sein Vater ist. Nous ne savons pas qui est sa mère. Wir wissen nicht, wer seine Mutter ist. Nous ne savons même pas c'est quoi son village. Wir wissen nicht mal, woher er stammt. Nous ne savons pas il vient, il parle quelle langue. Wir wissen gar nicht, woher er kommt und welche Nous Sprache ne er connaissons spricht. pas sa Wir nationalité. kennen nicht seine Nationalität. Nous ne savons pas s'il a des frères et Wir des wissen nicht, sœurs. ob er Brüder oder Schwester hat. Il apparaît plus que nous. Er ist einfach Et erschienen. la Bible ne nous dit pas non plus, Und die Bibel sagt uns auch nicht, la Bible ne nous donne pas de détails die Bibel gibt uns auch keine Details darüber, sur sa position géographique. über seine geografische Position. Il venait d'où? Woher kam er? Nous ne connaissons pas sa généalogie. Wir kennen nicht seine Abstammung. seine Abstammung. Nous n'avons pas. Wir kennen sie nicht. Nous savons seulement Wir wissen nur, que son nom signifie dass sein Name bedeutet roi de justice. Gott der Et Gerechtigkeit. nous savons Der aussi König der Gerechtigkeit. qu'il était sacrificateur, Wir wissen auch, dass er Priester selon war, les commentateurs, so wie der dans Kommentator la Jérusalem antique. aus Jerusalem Antike ist. Mais le psaume 110, Einer der Psalm 110, verset 4, Vers 4, notez, schreibt es le auf. psaume 110, Psalm le 110, verset 4, Vers 4 et Hébreu, und Hebräer chapitre 7, 7, verset 17 Vers et 17 verset 21, und 21. nous révèlent Offenbart uns, que Melchisedec dass Melchisedek, était le type de Christ. dass er von Christus abstammt. Le type. Also eine Art, so wie Christus war, also ein Typ von Christus. C'est-à-dire Christ n'était pas encore venu. Also Christus war noch nicht gekommen. Dans l'Ancien Testament, Im Alten Testament Christ agissait, handelte mais Christus, sous différentes formes. aber in verschiedener Art und Weisen. Et la révélation nous montre Und die Offenbarung zeigt uns, que Melchisedec, dass Melchisedek, parce qu'il n'a ni père, ni mère, ni origine, weil er kein Vater, keine Mutter, alors keine il Herkunft hat, devient le type de Christ. also ist er ein Typus von Nous Christus. pouvons nous permettre de dire Wir können uns erlauben zu que sagen, c'est Christ lui-même dass es Christus selbst, qui était apparu à Abraham der Abraham erschienen war, sous forme de in Melchisedec, Form von Melchisedek, qui était der le sacrificateur. Priester des Höchsten war. Très important. Sehr wichtig. Et donc, en tant que sacrificateur du Très-Haut, Das heißt, als Priester des höchsten Gottes sa position war seine Position était supérieure à Abraham.
über Abrahams. Notez cela, s'il vous plaît. Notiert dies bitte. Parce que nous allons répondre aux questions. Denn wir werden auf die Frage antworten, Qui a donné la dîme? wer hat die Zehntel gegeben? Il a donné à qui? Wem hat er sie gegeben? Comment est-ce qu'il a fait? Wie hat er das gemacht? Et pourquoi il l'a fait? Und wieso hat er es gemacht? Donc nous, je ne bavarde pas ici pour rien. Also ich spreche hier nicht umsonst. Je précise les choses. Ich präzisiere Dinge. Donc Abraham, Also Abraham, qui venait avec d'autres rois, der mit anderen qu'un verbindet autre war, roi a rejoint, ein weiterer König kam qui dazu, était victorieux, der siegreich war, va rencontrer wollte ihm celui begegnen, qui est supérieur à lui. wollte dem begegnen, dem er überlegen war. Et la Bible dit au verset 19. Und die Bibel sagt in Vers 19, Ce Melchisedec, dass Melchisedek, qu'est-ce qu'il va faire? was tut er? Il bénit Abraham. Er segnete Abraham. Comme je vous ai toujours dit, Wie ich immer gesagt habe, comme je vous ai toujours enseigné, wie ich euch immer belehrt habe, quand tu bénis, wenn du segnest, tu dois proclamer les paroles. musst du Worte aussagen. Tu ne dois pas seulement dire, Nicht nur sagen, Philbert, je te bénis. Fulbert, ich segne dich. Vili, je te bénis. Willi, ich segne dich. Pasteur Christian, je te bénis. Pastor Christian, ich segne dich. Quand tu dis je te bénis, Wenn du sagst, ich segne il dich, faut proclamer les paroles. dann musst du Worte danach aussagen. Genèse chapitre 1, verset 26. Genesis 1,6. Dieu les bénit et dit. Gott segnete sie und sagte, Ici aussi, auch hier nous voyons Melchisedec sehen wir Melchisedek, les bénit dass er Abraham segnete, en disant ceci. indem er sagte, Béni soit Abraham gesegnet sei Abraham par le Dieu très haut, von dem höchsten Gott, maître du ciel et de la terre. Meister des Himmels und der Erde. Verset 20. Vers 20. Béni soit le Dieu très haut, Gepriesen sei der höchste Gott, qui a livré tes ennemis denn er gab dir Macht über deine Feinde. entre tes mains. Il s'est arrêté. Und da hat er aufgehört. Il a béni Abraham, Er hat Abraham gesegnet il a libéré une parole de bénédiction sur und Abraham. hat Worte der Segnung ausgesprochen. Mais il bénit, il dit béni soit le Dieu très haut. Aber C'est-à-dire er qu'il sagt, ne bénit gesegnet pas sei der Dieu. höchste Gott. Das heißt, er segnet nicht. La première bénédiction, Die erste Segnung c'est libérer de paroles proclamées, de paroles war de es, grâce. Worte der Gnade auszusprechen. Mais le deuxième mot bénédiction, Aber die zweite Wort von ce Segnung n'est pas proclamer les paroles de grâce. war De grâce. es nicht Segnung Quand tu dis auszusprechen, Seigneur, je te bénis. sondern zu sagen, wenn du sagst, Jesus oder Gott, ich segne dich. Ici, je proclame la grandeur et la puissance de Dieu. Hier proklamiert man die Größe Gottes. La première bénédiction, Die erste je Segnung. libère des paroles Ich sage Worte aus, qui vont affecter positivement la vie d'Abraham. die das Leben Abrahams positiv Mais la beeinflussen. deuxième Aber bénédiction, die zweite Segnung c'est l'adoration. ist die Donc je peux Anbetung. dire ici, Also hier kann béni ich sagen, soit Abraham par le Dieu très haut, gesegnet sei Abraham durch den höchsten maître Gott, du ciel et de la terre, Meister des Himmels und der Erde, soit exalté sei le Dieu très haut, der höchste Gott, qui a livré der tes ennemis dir Macht gegeben hat entre tes mains. über deine Feinde. Soulignez ça. Unterstreich dies. Pour moi, Für mich c'est la clé ist es der Schlüssel même de la vie. von der Zehntel. C'est la clé Es ist der Schlüssel de la raison de la vie. des Grundes für der Zehntel. Abraham revient d'une guerre. Abraham kam von einer Schlacht zurück. Je suis désolé, je n'ai pas lu avant pour savoir si Dieu lui avait dit va à la guerre et tu vas gagner. Entschuldigt mich, ich habe vorher nicht nochmal nachgelesen, ob Gott ihm gesagt hat, geh zum Krieg etc. pp. Mais parce qu'il était dans la promesse de Dieu, Aber weil er ein Versprechen Gottes war, parce que Dieu avait déjà libéré des promesses sur Abraham dans Genèse chapitre 12. aber weil Gott schon Versprechen über Abraham ausgesprochen hat, Donc Dieu marchait avec lui. wandelte Gott bereits mit ihm. Et il va en guerre. Und er zieht in den Krieg Il va gagner la guerre. und er kommt siegreich zurück. Quand il gagne la guerre, Als er die Schlacht gewann, Melchisedec kam Melchisedek, vient rappeler à Abraham um Abraham daran zu que erinnern, si tu as gagné la guerre, dass wenn du den Krieg gewonnen hast, ce n'est pas par tes efforts, ist es nicht durch deine Kraft,
Ce n'est pas parce que tu es costaud. Non. Es ist nicht, weil du gut gebaut bist. Ce n'est pas parce que tu Es es ist fort nicht, en weil stratégie. du eine Strategie geschaffen hast. Mais c'est Dieu Es ist aber Gott, qui a livré tes ennemis entre tes mains. der deine Feinde, dir die Macht gegeben hat über deine Feinde. Quand Abraham a entendu cela, Als Abraham das gehört hat, la Bible dit, sagt die Bibel, et, und conjonction de coordination, et Abraham Abraham donna la dîme. gab die Zehnte. Et Abraham donna la dîme. Und Abraham gab die Zehnte. Qui a donné la dîme? Wer hat die Zehnte gegeben? C'est Abraham. Abraham war es. Il a donné à qui? Wem hat er sie gegeben? Il a donné à Melchisedec qui était supérieur à lui. Er gab die Zehnte an Melchisedek ab, der ihm überlegen war. Pourquoi il a donné? Wieso hat er es ihm gegeben? Il a donné parce qu'il a reconnu. Er hat die Zehnte abgegeben, weil er erkannt hat. Est-ce que tu peux me souligner ça? Kannst du mir das bitte Il unterstreichen? a donné Er hat gegeben, parce qu'il a reconnu weil er erkannt hat, la main de Dieu dass die Hand Gottes dans la victoire qu'il avait obtenue. da war in dem Sieg, den er erhalten hat. C'est pourquoi je disais, Deswegen sagte ich, c'était une façon d'Abraham es war eine Art und Weise von Abraham, de reconnaître la grâce de Dieu, die Gnade Gottes zu de erkennen, reconnaître la main de Dieu dans die sa vie. Hand Gottes zu erkennen in dem, was er tat. Une façon de lui dire merci, Eine Art und Weise, um Danke zu une sagen. façon de l'adorer. Und eine Art und Weise, ihn anzubeten. Comme nous lisons dans Wie wir l'Apocalypse, in Offenbarung lesen. on va nous donner des couronnes. Man wird uns Kronen auflegen. Les chrétiens, Christen, quand nous allons aller à la rencontre de Christ, wenn wir Christus begegnen werden. il y a des gens qui ont des couronnes, Es werden Leute geben, die des Kronen couronnes de haben. gloire, Und Kronen der les couronnes Herrlichkeit. de justice, Und auch der les Gerechtigkeit. diadèmes, Und auch Diademe. les signes de récompense de tout ce que nous allons faire Zeichen sur la der terre. Belohnung von all dem, was wir auf der Erde durchlebt haben. Mais quand Jésus viendra, Aber wenn Jesus zurückkommt, quand Jésus va apparaître, wenn er sprechen, nous allons nous rendre compte wir möchten uns bewusst que ce sein, n'était pas par nos efforts que nous avons mérité ce couronne. dass wir nicht durch unsere eigene Kraft diese Alors Kronen la Bible haben. dit, Deswegen sagt die nous Bibel, prendrons ces wir couronnes werden diese Kronen et nous allons jeter aux pieds de und wir Jésus. werden sie vor den Füßen Et nous allons Gottes dire, und wir werden sagen, digne, digne, digne est l'agneau. heilig, heilig ist Nous ne der sommes pas Lamm. dignes. Wir sind nicht, C'est lui qui a fait er hat es que nous gemacht, puissions réussir dans la dass vie wir überhaupt Erfolg et haben avoir des können couronnes. und Kronen tragen. Nous ne méritons pas Wir ça. verdienen Nous ne es sommes gar pas dignes de porter ces nicht. Wir couronnes à sind nicht notre place. würdig, diese Kronen C'est zu pourquoi nous tragen. prenons les mêmes couronnes qu'il nous a données Deswegen werden wir dieselben Kronen nehmen et nous allons jeter à und ses wir pieds werden es vor seinen Füßen pour werfen, lui dire c'est toi. um ihm zu sagen, C'est toi qui es digne. du bist es, der würdig ist. C'est ce qu'Abraham fait ici. Das ist das, was Il a Abraham entendu Er hat gehört, que c'est Dieu qui avait livré ses ennemis. dass Gott ihm die Macht gegeben hat über seine Feinde. Il a pris un dixième. Er hat ein Zehntel genommen, La Bible dit, sagt die Bibel. il n'a pas payé, Er hat sie nicht il bezahlt, a donné. aber er hat gegeben. Gardons le verset. Behalten wir diesen Vers. Il a donné. Er hat gegeben. Il a donné. Er hat gegeben. Pour ceux qui écrivent, Für die Leute, die mitschreiben. écrivez ceci. Schreibt Folgendes auf. Observez bien ici. Observiert bitte sehr gut hier. Abraham ne donne pas la dîme pour que Melchisedec puisse le bénir. Notiert bitte oder beachtet gut. Abraham gibt Melchisedek nicht die Zehnte, damit er gesegnet wird. Je reprends. Ich wiederhole. Ce n'est pas pour chercher la bénédiction Er gibt die Zehnte nicht, um den Segen zu erhalten. que Abraham a donné la dîme. Und dass er deswegen quasi die Zehnte gibt. Je répète. Ich wiederhole. Ce n'était pas pour que Melchisedec puisse le bénir Es war nicht, damit Melchisedek ihn segnet, que Abraham a donné la dîme. dass Abraham die Zehnte gegeben hat. Mais Abraham Aber Abraham a été d'abord béni. wurde zunächst gesegnet. Il a reconnu la bénédiction de Dieu. Er hat den Segen Gottes erkannt. Et il est venu dire merci Und er ist dann gekommen, um Danke zu sagen. au moyen de la dîme. Durch den Weg der Zehnte. C'est très important. Das ist so wichtig. Et ceci nous révèle Und das offenbart uns, de nous poser la question. uns die Frage zu stellen. Je le fais. Ich tue es.
Apparemment, tout le monde le fait dans le monde. Jeder macht es anscheinend auf der Welt. Mais nous devons nous poser des questions. Aber wir müssen uns natürlich Fragen stellen. Est-ce que parce que tout le monde le fait que cela est correct? Nur weil alle es machen, ist es deswegen korrekt? Est-ce que c'est correct de prier particulièrement pour ceux qui ont donné la dîme et les autres qui ont donné seulement des offrandes, on les met dans une prière globale? Oder ist es korrekt für die Leute, die die Zehntel gegeben haben, speziell zu beten und für alle, die nur Opfergabe gegeben haben, allgemein zu beten? Nous allons y revenir. Wir werden darauf zurückkommen. Il y a une question Es gibt anscheinend eine Frage, très intéressante. sehr wichtig. Mais je vais tenir interessante cette Frage. partie. Aber ich werde diesen Teil zu Ende. Je reprends. Ich wiederhole. Qui donne la dîme? Wer gibt die Zehntel? C'est Abraham. Abraham gibt Il sie. donne la dîme à qui? Wem gibt er die Zehntel? À celui au souverain, au sacrificateur. Er gibt sie dem Priester, Parce que le sacrificateur est au-dessus de lui. weil der Priester über ihm steht. Il le donne comment? Wie gibt er sie? Il prend le 1/10 de tout ce qu'il avait ramené. Er nimmt die Zehntel von all dem, was er eingenommen hat. Et il donne. Und er gibt sie. Pourquoi il donne? Wieso gibt er sie? Il donne, Er gibt sie, non pas pour être béni, nicht um gesegnet zu werden, mais il donne aber er gibt, parce qu'il a reconnu weil er erkannt hat, la main de Dieu, die Hand Gottes, la grâce de Dieu, die Gnade Gottes l'apport de Dieu, und auch das Depot Gottes, la place de Dieu den Platz Gottes dans tout ce qu'il a gagné. in all dem, was er gewonnen hat. Très important. Sehr wichtig, Très important. sehr wichtig. On va poser la question. Wir werden die Frage stellen. Notre frère Aurélien. Bonsoir papa. Mais Abraham a donné la dîme combien de fois? Première question. Et deuxième question était, devons-nous la donner une fois ou à chaque fois que nous voulons exprimer notre reconnaissance à Dieu par rapport à nos victoires? Je vais répondre, j'aimerais qu'on me pose cette question demain matin. Demain, à la fin de la leçon. Also der Bruder hat zwei Fragen gestellt. Wie oft hat Abraham die Zehntel gegeben? Und er hat nochmal die Frage gestellt, müssen wir es wie oft müssen wir es geben? Und sollen wir es jedes Mal geben, wenn wir uns Gott erkenntlich zeigen? J'ai la réponse, Er hat die Antwort, mais je ne vais pas anticiper. aber er wird es nicht jetzt beantworten, er wird sie morgen früh beantworten. C'est pourquoi Deswegen j'ai dit, sage ich, dîme, Zehntel, loi Gesetz ou grâce. oder Gnade. Nous allons placer, maintenant nous sommes dans la généralité. Jetzt sind wir in der Allgemeinheit. Demain, Morgen nous allons placer werden wir nun la dîme die Zehntel dans la dispensation. in der Auslegung Et maintenant, dans chaque dispensation, und in dieser Auslegung nous allons voir comment ça fonctionne. werden wir sehen, wie das funktioniert. Et nous allons parler de nous maintenant Und wir werden nun von uns sprechen, pour comprendre. um zu verstehen. Je te rassure Ich versichere dir, que je pourrais partager avec toi des petites choses, mais que peut-être tu n'as jamais entendues. dass ich vielleicht kleine Dinge mit dir teilen könnte, die du aber von Mon vorne frère et gehört ma hast. soeur, que tu Meine Schwester, mein Bruder. Est-ce que Abraham était-il la seule personne qui a donné la dîme? War Abraham die einzige Person, die die Zehntel abgegeben hat? Est-ce qu'il était la seule personne? War er wirklich die einzige Person? Je pense que je peux répondre à la première partie de cette question. Ich denke, ich kann schon mal auf die erste Frage, die Teil dieser Frage antworten. Combien de fois Abraham a donné la dîme? Wie oft hat Abraham die Zehntel gegeben? La Bible ne nous donne pas la réponse, Die Bibel gibt uns nicht die Antwort, mais la Bible nous donne la première fois qu'il a donné. aber die Bibel gibt uns das erste Mal, wo er sie gegeben Mais hat. la Bible ne nous dit pas que c'est la dernière fois qu'il avait donné. Aber die Bibel sagt auch nicht, dass es das letzte Mal war, dass er Si sie nous gegeben hat. comprenons le sens de la dîme, Wenn wir den Sinn der Zehntel verstehen, qui était le butin, was quasi die Beute war, was ein Steuer chaque war, pays, jedes Land, chaque État, jeder on Staat dira chaque communauté, oder jede Gemeinschaft, chaque ministère, jeder, chaque église, jede Gemeinde a comment il a organisé ces choses. weiß, wie er eben diese Sache geregelt hat oder organisiert. Mais il est important de placer maintenant la dîme Aber es ist wichtig, dans les die différentes Zehntel dispensations in diesen verschiedenen Auslegungen zu pour platzieren, que nous comprenions. damit wir genau verstehen. Est-ce qu'Abraham était-il la seule personne? War Abraham die einzige Person? Je sais que tu sais déjà qui c'est, il n'était pas la seule personne. Ich weiß, dass du weißt, dass er nicht die einzige Person war. Genèse chapitre 28, Genesis 28, le verset 22. Vers 22.
Genèse chapitre 28, Genesis 1. Mose 28, verset 22. Vers 22. Genèse chapitre 28, 1. Mose Genesis 28, verset 22. Vers 22. Pour que nous puissions comprendre, Damit wir verstehen, j'aimerais que nous puissions lire à partir du verset 18. möchte ich, dass wir ab Vers 18 lesen. Nous connaissons cette histoire. Wir kennen diese Geschichte. La Bible dit, Die Bibel sagt, et Jacob se leva de bon matin, il prit la pierre dont il avait fait son chevet, il l'adressa pour monument, c'est-à-dire comme un autel, et il versa de l'huile sur son sommet, le sommet de l'autel. Il donna à ce lieu le nom de Beth-El, qui signifie la maison de l'Éternel. Mais la ville s'appelait auparavant Luz. Hein? Nous ne voulons pas entrer dans les domaines des alliances et de la délivrance. wir möchten jetzt nicht die Domänen der Allianzen oder Befreiung Ou par le principe des hôtels, tu peux baptiser wo du mit Altare, un lieu d'un autre nom que le nom avant. wo mit Altare quasi ein Ort an Tu t'appelles malédiction, Das heißt, du gehst tu und bâtis un hôtel, tu dis ça s'appelle. du baust ein Altar und Benediction. sagst, du heißt den Segen. Jacob fit un vœu en disant. Jacob fit un vœu en disant. Jakob machte ein Wunsch, indem er sagte, Souligner, unterstreicht, c'est conditionnel, souligner. das ist wirklich bedingt, unterstreicht. Jacob fit un vœu en disant. Er machte einen Wunsch, indem er sagte, Si Dieu est avec moi et me garde pendant ce voyage que je fais, s'il me donne du pain à manger et des habits pour me vêtir, et si je retourne en paix à la maison de mon Père, alors, 1, l'Éternel sera mon Dieu. 2, cette pierre que j'ai dressée pour le monument sera la maison de Dieu. 3, je te donnerai la dîme de tout ce que tu me donneras. hat vorhin von Vers 20 bis 22 gelesen. Il dit, sagt, où est-ce qu'il vient cette idée de Dieu? Woher kommt diese Idee der Zehntel? Mais n'oubliez pas, Vergiss nicht, il est le petit-fils d'Abraham. er ist quasi der Enkelsohn von Abraham. Il est le petit-fils Er ist d'Abraham. der Enkelsohn Abrahams. Sûrement, il a vu Abraham pratiquer cela. Bestimmt hat er gesehen, wie Abraham dies praktiziert hat. On peut aller, la Bible ne le dit pas, ne nous montre pas, mais on peut dire que Isaac, le fils d'Abraham, il le faisait aussi. Also die Bibel zeigt es uns vielleicht nicht, aber man kann davon ausgehen, dass Isaak das ebenfalls tat. Il a vu. Er hat es gesehen. C'était une pratique dans la Das war famille. eine Praxis in deren Leben. Donc, si c'était une pratique dans la famille, Und wenn es eine Praxis in deren donc on Leben n'a pas war, fait une seule fois. dann hat er das bestimmt nicht nur einmal getan. On n'a pas fait une seule fois. Da hat man es nicht nur einmal getan. Il a vu cette pratique. Er hat diese Praxis gesehen C'est pourquoi il a dit, und deswegen hat er gesagt, Seigneur, Herr, il dit, c'est au conditionnel. das ist wirklich bedingt. Il dit, si Dieu est avec moi, ici ce Er n'est même pas la sagt, wenn guerre. der Herr mir beisteht, und Ici ce n'est même pas la das guerre. ist nicht bei einer Schlacht, C'est juste dans un voyage. es ist nur eine Reise. Il dit, Er sagt, si Dieu est avec moi, wenn der Herr mir beisteht s'il me garde dans mon und voyage, mich auf dieser Reise beschützt, si dans mon voyage, wenn in meiner Reise il me donne à manger, er mir genug Nahrung à boire und Trinken et à les habits, und Kleidung gibt, et si je retourne und wenn ich zurückkehre, en paix heil zu meiner chez moi à la Familie, maison, zu meiner Familie zurückkehre, alors je promets à Dieu 3 choses. da verspreche ich Gott 3 La Dinge. première chose que je promets, Das erste, was ich versprechen werde, que ist, Dieu va devenir mon Dieu. dass Gott mein Gott sein wird. Ah, vous comprenez? Versteht ihr? Dieu était le Dieu de ses pères, Gott war der Gott seiner Väter. mais il n'était pas encore son Dieu. Aber er war noch nicht sein Gott. Sinon, il n'allait pas dire ça. Sonst hätte er das natürlich nicht gesagt. Ici, jusque-là, Und wenn bis dahin, le Dieu est seulement le Dieu d'Abraham bis dahin war also der Gott nur der Gott Abrahams et d'Isaac. und von Isaak. Mais il n'est pas encore le Dieu Aber er war noch de nicht der Gott Jacob. von Jakob. Pas encore. Noch nicht. Il y a des prix à payer pour que Dieu soit ton Dieu. Man muss Dinge bezahlen, Preise bezahlen, damit Gott dein Gott wird. Et ils disent, alors si Dieu me fait ça, Also er sagte, wenn Gott das für mich tut,
alors, Dann, erstens, Dieu sera mon Dieu. wird Gott mein Gott sein. Deuxièmement, Zweitens, cette pierre, an der Stelle, wo ich den Stein aufgestellt là où habe, j'avais dormi, que j'ai donné le nom de Bethel, je vais construire là la maison de Dieu. soll der Herr verehrt werden. Also ein Tempel soll dort geben. Troisièmement, Drittens, je te donnerai la dîme de tout ce que tu me donneras. von allem, was mir schenkt, will ich ihm den 10. Teil zurückgeben. Vous comprenez, c'est le français. Das ist Französisch, De verstehst tout du? ce que tu me donneras. Von all dem, was ihm gegeben hat. Il ne précise pas ici en disant Präzisiert nicht, indem de sagt, tout ce que je ramènerai du voyage. von all dem, was ich von der Reise Mais zurückgebe. Jacob dit, Aber Jakob sagt, je reviens en paix. ich komme in Frieden Les trois zurück. choses sont accomplies. Die 3 Dinge sind erfüllt. Alors tu deviens mon Dieu. Also bist du mein Gott. Je bâtis le temple. Ich baue einen Tempel auf. Et tout ce que tu me donneras, Und alles, was du mir geben wirst, tout ce que tu me donneras, das, was du mir geben c'est wirst, dire tout ce das que heißt tu me donnes. zukünftig. Si tu me donnes aujourd'hui, Wenn du mir heute si tu gibst, me donnes après-demain, wenn du mir si tu me übermorgen, donnes après wenn du mir mois, übermorgen, si tu me donnes après une année, wenn du mir nach einem mais Jahr, à chaque fois, tout ce que tu aber me jedes Mal, donneras, wenn du mir etwas geben willst, ici, ce n'est même pas le revenu. hier ist es noch nicht mal das, was er Ce zurückgibt. n'est pas le butin. Es ist nicht seine Beute, was Ce er n'est pas la récolte. Es ist nicht das, was er sät, Seulement ce que Dieu lui donnera. sondern einfach das, was Gott ihm geben wird. Il donnera la vie. Wird er dir die Zehntel von geben. Mais lisez, Lies. on va nous poser encore la question. Man wird uns immer die Frage stellen, Combien de fois Jacob a donné la vie? wie oft hat Jakob die Zehntel gegeben? Il a dit, je donnerai la vie de tout ce que tu me donneras. Er sagte, ich werde dir die Zehntel von all dem, was du mir geben wirst, geben. À son retour, Wenn er Dieu lui zurückkehrt, donne 100 chevaux. wird Gott ihm vielleicht 100 Pferde geben. Il donne 10. Und er gibt 10. Et vous pensez vraiment qu'il s'arrête là? Und ihr denkt wirklich, er wird dort aufhören? C'est-à-dire, après 15 ans, si Dieu lui donne Das heißt, nach 15 Jahren wird Gott ihm 1500 bœufs, 1500 Kühe gibt. il va dire, Oder Büffel gibt. non, j'avais déjà donné une fois. Dann wird er sagen, Abraham nein, hat ich habe eine es fois. nur einmal gegeben, Abraham hat er nur einmal gegeben. Ce n'est même pas le revenu. Das ist nicht mal das, was Ce n'est zurückkommt. pas le salaire. Das ist nicht mal ein Lohn. Mais il dit tout ce que Dieu me donnera. Aber er sagt, von all dem, was Gott mir geben wird, Ce verset dieser Vers appuie encore unterstützt oder beharrt nochmal auf, que la dîme dass die Zehntel vient après que ton cœur dass die Zehntel kommt, nachdem dein Herz ait reconnu erkennt, que c'est Dieu qui m'a fait grâce. dass Gott dir die Gnade geschenkt hat. Il est 20h05. Es ist kurz vor 5. Écoutez-moi. Hört mir zu. Nous avons parlé de la généralité. Wir haben über die Allgemeinheit gesprochen. Demain soir, Morgen Abend je vais prendre maintenant la dîme. möchte ich nun die Zehntel nehmen. Je vais les placer Ich werde sie platzieren devant vor les dispensations. der Auslegung. À part les dispensations, Abgesehen von der Auslegung il y a encore un autre élément duquel dépend la dîme. gibt es noch ein weiteres Element, wovon die Zehntel abhängen. La compréhension de la dîme Das Verständnis der Zehntel dépend de la dispensation hängt von der Auslegung et d'un autre élément. und noch von einem anderen Element ab. Je préfère te laisser dans la soif Ich möchte dich lieber in diesem de ce Durst deuxième élément von diesem zweiten Element, pour que nous puissions tirer la conclusion. damit wir eben einen Zusammenschluss finden. Est-ce qu'aujourd'hui on doit donner la dîme, oui ou non? Müssen wir heute die Zehntel geben, ja oder nein? Combien de fois on doit donner la dîme Wie oft muss man die si on doit la donner? wenn man sie geben muss? On doit la donner ou on doit la payer? Muss man sie geben oder muss man sie bezahlen? Ce sont des réponses que je vais donner. Es sind Antworten, die ich geben werde. Mais quand nous restons ici, Aber wenn wir hier bleiben, dans cette première partie, in de diesem l'introduction, ersten Teil unserer Einführung, si nous pouvons nous arrêter là aujourd'hui, wenn wir jetzt hier heute aufhören können, si la Bible s'était arrêtée là aujourd'hui, wenn die Bibel jetzt heute hier aufgehört hätte, je me permettrais de te poser la question. würde ich mir erlauben, dir die Frage zu stellen, Est-ce que tu donnes ta dîme? gibst du deine Zehntel? Parce que dans cette conception, Weil in dieser Konzeption celui qui ne donne pas la dîme, ist die Person, die keine Zehntel c'est gibt, celui ou celle qui ne reconnaît pas la grâce de Dieu dans sa vie. also die Person, die keine Zehntel gibt, ist die Person, die die Gnade Gottes in seinem Leben nicht erkennt. Laut Celui qui dieser- pense que
Der denkt, il s'est réveillé le matin jusqu'à 18h. Il er ist est morgens allé aufgewacht, bis dormir 18 en Uhr bonne schlafen santé. gegangen, in Et guter jusqu'à demain Zustand, matin, bis morgen früh. lui pense que c'est son effort. Und er glaubt dann, dass es seine eigene C'est Kraft celui ist. qui pense que Es il ist a derjenige, der étudié. glaubt, er hat Là studiert. où beaucoup de gens ont échoué, Da, wo viele même versagt des gens haben, qui sont plus intelligents selbst que Leute, toi, die viel intelligenter certains ont sind, échoué. die haben Mais toi, nicht tu as versagt, réussi. aber du hast es geschafft. Mais tu penses que parce que Aber j'ai du beaucoup denkst, étudié, weil ich so viel studiert habe, Dieu n'a rien gelernt à voir habe, avec ça. Gott hat nichts damit zu tun. Celui qui pense qu'il a travaillé, Die Person, die glaubt, der hat Du gearbeitet premier au vom 30. 1. bis zum 30. et quand on lui paye, Und wenn man ihn bezahlt, il dit c'est parce que je me réveille, je suis es ist, courageux. weil ich aufgestanden bin, weil ich mutig bin, Dieu weil n'a ich rien à voir dankbar avec ça. bin. Gott hat nichts damit zu tun, es ist allein mein Verdienst. Quand nous entrons dans l'esprit de Jacob, Wenn wir in den Geist Jakobs eintreten, c'est celui qui pense qu'il a voyagé, il est revenu. dann ist es derjenige, der glaubt, der ist verreist und wieder Quand zurückkommt. on dit tout ce que Dieu me donne, Wenn man sagt, alles, was Gott mir gibt, ce n'est pas le revenu. es ist nicht das, was du dir verdient hast. Si tu ne connais que la bourse d'études, Wenn du zum Beispiel nur dir BAföG bekommst que c'est Dieu qui t'a donné, und erkennst, dass es Gott dir gegeben hat, tu dois payer la dîme. dann musst du die Zehntel geben. Tu dois donner la dîme. Dann musst du die Zehntel geben. Non pas pour qu'on te bénisse, Nicht, damit man dich segnet, mais parce que tu reconnais aber weil du erkennst, que c'est Dieu qui m'a donné. dass Gott dir gegeben hat. Si tu moi, on m'avait appris, Man hat mir beigebracht, et c'est ce que j'ai essayé de donner à mes enfants. und das ist das, was ich versucht habe, meinen Kindern weiterzugeben. Nous, on nous avait appris, Uns hat man beigebracht, même si un oncle vient à la maison, selbst wenn ein Onkel nach Hause kommt, même si un ami, selbst wenn ein Freund il vient à la maison, nach Hause kommt, avant de partir, il vous donne l'argent. bevor er geht, gibt er euch Geld. Je devais prendre le 1/10 de cet argent. Dann muss ich ein Zehntel von diesem Geld Je nehmen donnais à l'église. und auch der Gemeinde geben. Ah, mais ce n'est pas le salaire. On a mis le Aber revenu. nein, das ist kein Mais Lohn. Jacob n'a Man pas hat donné gesagt, le das hat salaire. der Lohn war. Il a Jakob hat donné nicht sein. tout ce que Dieu lui donnait. Jakob hat gegeben all das, was von Gott kam. Il donne la vie. Davon gibt er die Zehntel. Remarquez encore ici. Behaltet nochmal von hier oder merkt Jusque euch, là, bis dahin ce n'est pas Dieu qui l'exige. hat Gott sie nicht dazu Ce gebracht. n'est pas Dieu qui leur a dit, vous devrez donner la dîme. Nicht Gott hat gesagt, ihr müsst die Zehntel zahlen. Jusque là. Bis dahin. C'est pourquoi, Aus diesem Grund, si tu rates demain, wenn du morgen verpasst, tu vas encore t'embrouiller pour le reste de temps. wirst du dich nochmal für den Rest deines Lebens verirren. Fais tous tes efforts Tu alles pour dafür, que demain tu sois là connecté à damit du Dieu. morgen verbunden bist. Ce que j'ai enseigné aujourd'hui, Alles, was ich heute gelernt habe, partagez teilt es et invitez tout ce und monde ladet alle diese Leute à ein, se connecter demain. morgen verbunden zu sein. Demain, je vais enseigner Morgen werde ich belehren. dans la première partie. Im ersten Teil Est-ce que la nouvelle alliance ist die neue Allianz. parle-t-elle de la dîme? Spricht sie von der Zehntel? Est-ce que le Nouveau Testament Spricht das Neue Testament parle de la dîme? von den Zehnteln? Si oui, Wenn ja, donne-nous des preuves. gib uns Beweise. Et après, Und danach nous allons placer la dîme. werden wir die Zehntel. Comment ils ont fonctionné dans les Das différentes wird- dispensations. Wie haben sie funktioniert in den verschiedenen Auslegungen? Et nous allons maintenant conclure. Und wir werden natürlich abschließen. Nous, aujourd'hui, Wir heute devrons nous donner la dîme müssen ou wir pas? die Zehntel geben, ja oder nein? Quel type de dîme? Welcher Art der Zehntel? Combien de fois? Wie oft, Si on doit la donner. wenn man sie geben muss? Ou nous devons plutôt payer la dîme. Oder müssen wir die Zehntel eher bezahlen? Que le Seigneur bénisse sa parole. Möge der Herr sein Wort segnen, Que le Seigneur garde vos esprits dass der Herr eure Geister bewahrt, attachés à lui. an ihn gebunden. Que surtout vous ne vous perdez pas cette nuit. Und vor allem ihr, dass ihr nicht verloren geht in dieser Nacht. Tu as beaucoup entendu. Du hast viel gehört, Tu as beaucoup reçu de messages. du hast viele Botschaften erhalten, Mais fais un peu le vide de tout cela. aber mach wirklich eine Durchsuchung von all dem. Je ne dis pas que ce que tu as entendu était faux. Ich sage nicht, dass das, was du gehört hattest, falsch ist. Mais mets ça d'abord de côté. Aber tu das erstmal zur Seite Et écoute un peu ceci jusque demain soir. und hör das erstmal bis morgen Abend. Et tu vas tirer tes conclusions. Und wirst dann deinen Abschluss daran finden. Que la paix de Dieu, Dass der Friede qui Gottes, surpasse toute intelligence, dass alle Intelligenz soit übersteigt, avec ton esprit, mit deinem Geist sein. maintenant et à jamais. Jetzt und in Ewigkeit. Dans le nom de Im Jésus. Namen Jesus Et Christus. tous les saints Und disent alle Heiligen sagen Amen. Amen. Soyez bénis. Seid gesegnet.